Os nomeados são, para melhor DJ animador rádio, temos DJ Didá, Bip Bip e Tubarão. O vencedor é Tubarão. Es prémiu li ten un valor, N ta fla-u, fórti, pamodi kuzê? É 10 anu di trabadju na rádiu. N forma na 2008, grasas a Rádiu Sidadi, pamodi é na Rádiu Sidadi ki N forma. I na kel formason, foi kel primeru formason ki dadu na Rádiu Sidadi, N ten un obrigadu spesial ki N ten ki faze. En primeru lugar, é Nhordes na séu. Primeru é Nhordes na séu. Sigundu, é família ki sénpri da-m mural, sénpri da-m apoiu. É nha dos mininu, nha dos fidju, nha primeru fidju ki é Mayra, nha sigundu ki é Luandre, ki N ten maior orgulhu tanbe, triseru, Rádiu Sidadi jeral, pamodi a partir di Rádiu Sidadi N kumesa ta mostra kel ki mi é através di formason komu di animador i produtor di prugramason na rádiu. I es prémiu li N ka ta didika-l sô família, N ta didika-l en spesial es li, pamodi kel-li tanbê é família Rádiu Sidadi, es li. A ideia que ele me passou quando chegou a este palco é que ia, íamos ter aqui uma sessão. Hã? Já passamos das 10 da noite? Íamos ter uma sessão erótica de um tubarão plus size. Foco, Éder, foco. Um obrigado bem especial à Rádio Cidade, a ouvintes ki ta obi 91.1. Es prémiu li é di nos tudu, é ka só di DJ Tubarão. Es li é di Kau Verdi, é di Rádio Cidade, é di meu, é di ken ki ta obi rádio. Portantu, muito obrigado pa forsa, pa mural. 10 anu di di sforsu é ka 10 dia, é ka 10 minutu, é ka 10 óra, é 10 anu di sforsu pa bu ben rekonhesedu dipôs. Nunka é dimás. Purtantu, un obrigadu spesial a nhos jeral Rádio Sidadi. One love, nu sta djuntu 91.1, ok?